Assalamu alaikum dragi moji, danas pravimo turski doručak na moj način, punjene uštike. Uzmemo 500 grama brašna, dvije kaščice soli, kaščicu šećera, jedan suhi kvasac, promiješamo. Dodamo oko 150 ml vode i 250 ml toplog mlijeka. To vam je ovako jedna šoljica. Pustimo da tijesto nadolazi. Nakon sat vremena tijesto nam je nadošlo i prekuhat ćemo ga na brašnu. Kao što vidite u nastavku. Malo sam ubrzala da ne bude monotono. Dobro namladite, znači da nema grudvica. Dobijete ovako kompaktno tijesto. Razdijelite ga na 4 ili više dijelova, nije bitno. Ja sam razdijelila na 4 dijela. Ponovo sam znači namladila tijesto. I sad ćemo ga razvaljati na debljinu 1 cm, tako bude najbolje. Možete izrezivati čašama, ja sam uzela 2 manje konzerve. Lakše je zato što su oštrije dosta. Evo vidite, ja sam s tom većom sve radila. I tako namlađivate tijesto i sve te krajeve dok ne potrošite svo tijesto. Znači do samoga kraja, da se ništa ne baci, jel? Pogledajte kako to lijepo kad je oštra konzerva, ona sama znači izreziva, kupite krajeve i tako idete iz početka cijeli proces. Na kraju dobijete ovako. Sad ćemo narendati sir i salamu. Jer ja sam punila ovaj put sirom i salamom i normalno birate namaz koju želite. Majoneza, kečap, nacho sir, to sam ja koristila. Pogledajte do kraja pa ćete vidjeti na koji način ja punim. Malo me kamera zeza, nemojte zamjeriti, sve nekako bilo na brzinu. U videu ćete vidjeti zašto, sve će vam biti jasno. Ne daj Bože da sam vam pustila to, ja mislim da biste imali besplatnu operu. Moje dijete voli da pjeva, pa ja to smanjim. Evo sad punim uštike.
Znači rastanjte još malo tako dlanom ako vi mislite da ste previše nadošli. Dodajte namaz ili ono s čim punite. Ovo može biti slatka varijanta uštipaka, samo onda dodajte više šećera, manje sol. Dobro ih ovako ispretiskajte, najbolje viljušku da se dobro zatvore da fil ne curi. I tako ćemo raditi sve dok ne potrošimo znači sve te uštipke. Obavezno dobro pritisnite viljuškom. Ne znam zašto sam ovaj klip ostavila ovako dugačak. Sad ne znam šta da vam pričam. Radnja se stalno ponavlja. Probajte ove uštipke puniti mljevenim mesom, ja sam to jednom pravila, također bude preukusno. Čak ja mislim da sam pravila za bratovu svadbu, nešto se ne sjećam. Ali znam da su svi otišli, znači svi su mislili da su to neke burečići, jel? Sad ćemo da ih premažemo jajetom. Ja to većinom radim da znači 100% i zatvorim, da nikako ne postoji mogućnost za iscure. Ako ne volite jaje, ne volite premazivati s jajetom peciva, ovaj korak možete izostaviti. Ja vam inače snimam svaki dan kad kuham, pa je zato to tako malo na brzinu. Dodajte dosta ulja. Ovo je ukusno jelo, ali nije baš zdravo. Ponekad može. Kada se ulje zagrije, pržite. Jednako s obje strane. Zavisi od vaše pećice, ja stavim na 7, znači na 7 pojačam. Na 9 dok se dobro ne zagrije, da smanjim na 7. Ovdje imam pomagače. Muž pomaže, uskoro će doći mali pomagač. Vidite, novi Masterchef. Zbog toga je ovaj video baš malo na brzinu. On nije htio da spava, nije htio da se igra. Cijelo vrijeme vrišti i hoda oko nas. Hoće dijete da kuha. Pogledajte vi kako se vrti ta tava. I kamera nam malo odšetala. Ali uspjeli smo se odvladati.
Kaže, moraš malo da mučkaš, da dobro porumene uštice. Pokušavam da ti nazad. Čajnik mi smeta. Mame! Evo, novi Masterchef. On inače uvijek kuha sa mnom. Jer tako mora, drugačije ne ide. Ovako uštice izgledaju kada su gotovi. Evo, čujete vi to? Opera se javlja. Sad vam pravim salatu od jogurta i sira. Dodajem mladi luk, sitno nasjeckan, jedan paradajz, 3 kašike sira, domaći sir, znači obični. Ovo je mješavina kurkume i crvene paprike, dodat ću 1 kašikicu. Malo soli. I malo na vrh kašikice vegete. Samo zarad ukusa. Također i biber, neizostavno. Možete dodati i peršin sušeni, također. Sad dobro izmiješamo. Ako vam nije dovoljno gusto, dodajte još malo sira. I ja sam ovdje morala dodati malo još više sira. Jogurta vam ide otprilike oko 200 ml. Nemojte se zeznuti ko ja, pa onda moram da dodajem sir da se to zgusne, da bude to. Ova salata najbolje hladna. Znači ostavite je u frižideru i onda kasnije da je jedete. Svi se okusi povežu i bude super. Ja sam ovdje ukrasila sa mješavinom peršina i neka mješavina za salatu, također se može koristiti za juhe. Ovdje pravimo turski čaj, to sam vam obećala da ću vam pokazati. Znači stavili smo vodu da se zagrije. Ovaj manji dio stavimo, poklopimo znači i stavimo čaj. 2 ovako kašikice su dovoljne. Baš ove za bebe. Mi koristimo taj čaj, znači kupujemo ga u Atlas marketu. Turskom marketu, obavezno. Kada voda prokuha, sipajte tople vode do pola ovog malog čajnika. Onda dospite još hladne vode i vratite na ploču. Kada to prokuha, naš čaj je gotov. Također ću vam pokazati kako se servira. Evo, došli smo do serviranja.
Stonak nam malo izgužvan od neprestanog slaganja. Nemojte zamjeriti, što bi kod nas rekli. Do pola čaše sipajte čaja. Vidite, baš do tog nekog suženja. I onda dodajte vodu. To zavisi da li volite jači ili malo slabiji čaj. Eto, dragi moji, hvala vam na gledanju. Preporučite nekom recept. Lajkajte, podijelite. To bi bilo to.